Immap naqqatigut kabelip ajutoornerani Tele-Posti pitsaanerusumik upalungaarsimasariaqartoq Avannaata Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Uani naluneqanngitsutut syv kabeli kittoqarpoq. Ukiut marloriarlugit. Assorujorujuk, uagut maani Avannaamiut ajortumik atugaqarfigivarput. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq ataasinngorneruvoq, isiginnaarluarisi. Toqutseriartoqarnera pissutigalugu Kalaallit Nunaata Politiivisa navianartunut orniguttartui sisamanngormat sapaatip akunnerata siuliani Qasigiannguanukarnerat oqaluttuaraarput. Pisumullu atatillugu angut alla toqutseriarnermut peqataasimasutut pasinneqarluni ullaaq tigusarineqarpoq. Qasigiannguani politiit taama ilisimatitsipput. Politiit naapertorlugit angutip arnaq savimmik sisamanngormat toqoriarsimavaa, pinerlineqartumullu peqqarnitsumut nakuusersimavoq. Taamaaliornermini politiinut attaveqaqqusimanngilaa, taamaasiorpat politiinut aallaasersorniarluni aamma siorasaarilluni. Taama pisoqarmat Kalaallit Nunaanni Politiit navianartunut orniguttartui tikipput angullu tigusaralugu. Angut alla toqutseriaraluarnermut peqataasimasutut pasisaasoq aamma ullaaq manna tigusarineqarpoq. Taanna toqutsinissamut siorasaarisimasutut marloriarluni annersaasimasutut savilersornissamullu siorasaarisimasutut tigusarineqartoq Qasigiannguani Politiit ilisimatitsipput. Immap naqqatigut kabelip ajutoornerani Tele-Posti pitsaanerusumik upalungaarsimasariaqartoq Avannaata Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Taassumami qularutiginngilaa immap naqqatigut kabeli siunissami aamma ajutooqqissinnaassasoq. Qinnuteqartoqartillugu tassuuna immersorneqartarpoq. Internetsimut attavik sulinermi sakkutut Avannaata Kommuniani pinngitsoorneqarsinnaajunnaarsimavoq. Tassa kittoraqqaarmat, ullut siulliit, qarasaasiakkut sulisinnaanerput, killilerujuusimavoq. Attaveqarsinnaanngivissornikuugatta nunaminertaleriniaraluarluta. Taamaattumillu Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen Tele-Postimut piumasaqarpoq immap naqqatigut kabelip ajutoornerani pitsaanerusumik upalungaarsimasoqartariaqartoq. Uani naluneqanngitsutut syv kabeli kittoqarpoq. Ukiut marloriarlugit. Assorujorujuk, uagut maani Avannaamiut ajortumik atugaqarfigivarput taama oqaatigilluinnaraanni. Massakkut pitsanngortorujuuvoq. Kisianni. Pinngitsuuisinnaajunnaarnikuulluni qarasaasiami ukunani attaveqaatinik, taavalu sungiussereerluni sukkassusermik. Soorunalimi, qanoq oqaatigissavara. Kingaappoq. Taanna kingaannera malunnarpoq. Nunamilertalerisut nunakis atorlugu sulinerminni toqqorsivii Namminersorlutik Oqartussat ataani inissisimapput. Soorlu aamma kommunip nunap assiginut atortuminut toqqorsivii Danmarkimiittut. Taakkulu tassa imaappoq atamaannartumik internetsimik atuinissamik, pinngitsuuisinnaanngillat. Taamaattumillu Avannaata Kommuniata borgmesteria pitsaanerusumik upalungaarsimasoqarnissaanut piumasaqarpoq. Taamatut inissinni isumaqarpunga inuiaqatigiinnut qanoq toqqissisimananngitsoq. Taamaattumik, taamatut pisoqartuaannarsinnaanera naatsorsuutigisinnaagatsigu Tele pitsaanerusumik piareersimasariaqarpoq taamatut pisoqarnissaanut. Upalungaarsimareerpugut, taama Tele-Posti pisortaanera akissuteqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesterip immap naqqatigut kabelip ajutoornerani Tele-Post pitsaanerusumik upalungaarsimasariaqarneranik Avannaata Kommuniani borgmesterip oqariartuuteqarnera Tele-Postip pisortaanerata ullumi akissuteqarfigivaa. Vi har et nødberedskab, som kører allerede nu, Upalungaarsimareerpugut tamannalu maanna ingerlavoq, tassalu sakkortusaavitsigut attaveqarneq salliutittuaannarparput. Tassani oqartoqarsinnaavoq sapinngisarput tamaat malillugu iliuuseqartugut. Iliuusissaq allatuaq tassaasinnaavoq imaatigut kaapilip kipineqannginnissaa susassaqartuni tamanut angunnissaa. Taavalu Sisimiuni politiinit ujaarineqartumut saassaagut. Sisimiuni angerlarsimaffimmut, tassa Kussangasoq 16-imut ujajaariaraluartoqarneranik nalunaarummik Sisimiuni politiit arfininngornermi ualikkut tigusaqarput. Politiillu naapertorlugit maannamut suli taanna angut ujarneqarpoq. Angut angerlarsimaffimmut isersimavoq siorasaarillunilu ujajaariaraluarluni. Angummut tunngassuteqartunik paasissutissanik politiit ujartuipput. Ujajaanermi nalaani Qaqortumi kiinarpeqarpoq, qanngata nalaani qungujuttumik titartarneqarsimasumik. Angut ujajaariaraluartoq isikkua Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookiani ilaatigut ima nassuiarpaat. Angut kalaallisut oqaluttoq 170 centimeterit missaanik takissuseqarpoq, nerinnannanilu tuattuunngilaq. Qaatigua ukiorsiutaavoq Nasartalik Peak Performancemik meeqqaqartoq. Aaqqatai nuersakkat qernertut qarliilu tungujortut skuui qaqortuupput. Sisimiunilu angummik ujajaariaraluartumik takunnissimasinnaasut tusagaqarsimasulluunniit politiit oqarasuaataanut sianeqquneqarput, tassalu 70 14 48-mut. Kalaallit meeqqat 1950-ikkunni angajoqqaaminnit arsaagaallutik kulturikkut perorsagassanngorlugit Danmarkiliartitaasut naalagaaffimmit pisortatigoortumik utoqqatserfigineqartariaqarput. Folketingimut ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen taama isumaqarpoq. Aamma nunatta akisussaaffeqarnera misissuiffigineqartariaqarsoraa. Folketingimut ilaasortap Folketingimi aalajangiiffigisassatut tallimanngormat siunnersuutigisaa taama oqaasertaqarpoq. Meeqqat taamani aqqusaagaat sakkortusimaqaat inuunerminnilu kingusinnerusukkut kingunerluutigisimallugit, imalu Aaja Chemnitz Larsen allappoq. Utoqqatsertoqassappat eqqissinermik ikilernikuunermillu mamitsinermik inerneqarsinnaavoq, innuttaasut ilaasa suli piffissaq naligiinnginnerujussuarmik imalik eqqaamammassuk. Danmarkimi pisuniiginnassaagut. Danmarkimi meeqqat atuarfiini atuartut oqaluttuarisaaneq pillugu atuartitsinermut atatillugu naalagaaffeqatigiinneq pillugu aamma atuartinneqartalissapput. Nunatta, Savalimmiut Danmarkillu oqaluttuarisaanermi atassuteqarnerat aalajangersimasumik atuartitsissutigineqartalissaaq. Danmarkimi atuarfeqarnermik iluarsartuusseqqinnerup 2014-imeersup allanngortinneratigut Folketingimi amerlanerussuteqartut taama aalajangerput. Danmarkimili atuartut naalagaaffeqatigiinnerup oqaluttuarisaanera pillugu atuartinneqarnerini suut atuartitsissutigineqartassanersut akunnerillu qassit matumunnga atorneqassanersut suli oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Tamanna suleqatigiinnit immikkut ilisimasalinnit aalajangiiffigineqaqqaassammat. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut allattorsimaffianiilersimasut kiisalu Sisimiut eqqaani Aasivissuit ilisimatuussutsikkut misissuiffigineqartussanngorput. Taamaaliornikkut Kujataani qallunaatsiaat oqaluttuarisaanerat ilisimatuussutsikkut paasisaqarfigineqarnerulersinnaasoq Kujataani UNESCO-qarfilerisut qularutiginngilaat. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut ilisimaneqarluartut soorlu una Qaqortukuluumi oqaluffik allallu saniatigut suli ilisimatusarfigineqarsimanngitsunik. Kalaallit qallunaatsiallu illukoqarfiini. Illukoqarfippassuaqartoq ilisimaneqarpoq. Kingornutassiaqarfiit tamarmik iluaniinnaanngitsoq aamma avataatigut soorunami. Taakku paasisaqarfigigutsigit ilivitsiinerusumik oqaluttuarisinnaaniassavarput. Aningaasaateqarfik Carlsberg Fonden 26,5 millioner koruuninik aningaasaaliissuteqarmat Aasivissuit Sisimiut eqqaaniittoq Kujataanilu qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p nunarsuarmiunut kingornussassatut allattorsimmaffianiilersimasut sukumiinerusumik ilisimatusarfigineqarsinnaanngorsimapput. Danmarkimi Nationalmuseet nunattalu katersugaasivia suleqatigiillutik ilisimatusarneq ingerlattussaassavaat. Hvad er det for en kulturarv, vi har der, og hvor meget er der tilbage af den? Kulturikkut kingornussassat suunuku pigigipput, massakkut takussutissat sinneruttut suuppat? Oqaluttuassartaat suunuku suli ilisimaneqanngitsut? Ilisimattuusutsikkut misissueriaaseq nutaaq atorlugu ilisimatusartoqaraapat oqaluttuarineqarsinnaanngussapput. Qallunaatsiaqarfiusimasunik ilisimattuusutsikkut misissuinissat ukioq mannamiit piareersarneqareerpata 2023 ilanngullugu ilaatigut illukunik assaanikkut misissuiffigineqartussaassapput. Paasisaqarfigerusussinnaasavarput qallunaatsiaat tammarnerat. Imatorsuaq ilisimasaqanngilagut qallunaatsiaat tammarneraninngaanniit. Tikinnera taanna oqaluttuarisaa taanna nalunngisaqarfigivarput Islandimi saakani. Kisianni sooq maaniikkunnarnera taanna paaserusupparput aamma. Kujataani UNESCO-qarfiit tallimaasut saniatigut qallunaatsiaqarfiusimasut aamma allat ilisimatusarfigineqartussaammata tamanna nunarsuarmioqatigiit soqutiginninnerulernerannik aamma kinguneqassangatinneqarpoq. Det er selvfølgelig, at vi får en masse ny viden, som vi kan bruge forskningsmæssigt. Soorunami ilisimattuusutsikkut misissuinermi sakkussaqarnerulissaagut, takornariartitsinermi tamanna aamma atorluarneqarsinnaavoq, nutaanik ilisimasaqarnerulerneq kingornussassanngortinneqarsimasunillu suliaqarneq maluginiarneqarluartarnerat ilisimagatsigu. Ja, imatut ataqatigiinnerulissaaq oqaluttuaq. Immaqa taama oqarluaannaraanni. Kujataani qallunaatsiaat illukui 550 missigisaat massakkut nalunaarsorneqarsimapput. Ilinniarnertuunngorniarusuttut nutaamik periarfissaqalerput. Ilinniarnertuunngorniarnermi Danmarkimi, Savalimmiuni, Islandimi, Kalaallit Nunaannilu ukiut pingasut ingerlanerini nikerartumik ilinniariartorfigisassavaat. Nordatlantisk Gymnasieklasse naalisarlugu NGK Sisimiuni GUX-imi rektorimiit isumassarsiaasoq allanit misilinneqarnikuunngitsoq aallartittussanngorpoq. Atuaqatigiit siulliit aasaru aallartikkunik maani Sjællandip avannaani Helsingimi ukioq siulleq atuassapput. Ivana Olsen Rasmussen Nordatlantisk Gymnasieklassimut qinnuteqartut ilagaat. Nuannerunartikkakku, angalaneq nuannarisarigakku, nunallu nutaat tikissallugit soqutigisaralugu. Nunatsinniit qinnuteqaatit pingasut tiguneqareersimalerput, Savalimmiuniit ataaseq Danmarkimiillu marluk. Klassilu 28-nik inissaqartitsivoq. NGK misiliutitut ukiuni tallimani ingerlasussatut akuerisaaqqammerpoq. Arnissaa rektorip qilanaaraa suliarlu ingerlalluarnerarlugu. Jeg synes, det går rigtig godt, og der er interesse for. Ingerlalluartoq oqarsinnaavunga. Klassimi peqataanissamut soqutiginnittoqarpoq. Soorunami amerlanerit suli qinnuteqanngillat. Maannamut arfinillit qinnuteqarput. Tamarmilli oqarput: Oj, soqutiginaq. Aallartikkusullutik oqalupput. Periarfissarmi immikkuullarissuuvoq. Ukiup aappaani ilinniartitsineq Savalimmiuni Islandimilu ingerlanneqassapput. Ukioq kingulleq Sisimiuni GUX-imi ingerlanneqassalluni tamaanilu allagartartaartitsisoqassaaq. Ivana Olsen Rasmussenip ilinnialernissani suli qulakkiinngikkaluarlugu taamatut periarfissaqalernera nuannaarutigaa. Taamak atualernissannut periarfissinneqarnera nuannareqaara isumaqarlungalu misigisassatsialaasoq inuunermi puigugassarinngisamik. Taanna atuarfik nutaaq aasamut aallartittussaq nalinginnaasuunnginnera aamma soqutigilersitsivoq. Sisimiuni GUX-imi pisortap ukiut marluk matuma siorna NGK isumassarsiaraa. Isumassarsiarlu misiliutaanera iluatsilluassappat siunissami ilinniarfik piujuaannartunngornissaa pilersaarutaavoq. Det er klart, hvis det viser sig, at der er Soqutigineqarneralu annertoorujussuussappat ingerlaannarnissaa qinnutigiumaarparput. Tamanna qularutissaanngilaq. Ivanallumi ilinniarnertuunngorniarnissani sumut atussallugu qularutiginngilaa. Tassani ilinnialissaguma ilinniarfinnut qaffasinnerusunik atorusuppara. Assersuutigalugu tandlægenngornissaguma imaluunniit flymekanikertut. Soqutiginarpasik. NGK-mut qinnuteqarfissaq kingulleq tassaavoq marsip aallaqqaataa. Paasisaqarnerorusukkuit internetsillu arriippallaanngippat nittartakkami www.nordatlantisk.dk-mut alakkarterisinnaavutit. Qanorooq naanialissavarput. Silassamik ilimasaarut takutinneqareerpat inuk ilisaritillugu immikkoortoq kingulleq aallakaatinneqassaaq. Tassani kalaallit Danmarkimi najugallit sooq tappavani najugaqarusunnersut paasiniarneqassalluni. Uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.